'E balice di Eduardo De Filippo. Sto facenno 'e balice, me so' miso a scartà carte, lettere, ritratte, tutt' 'e cummedie ca nun aggio scritto, 'e ccose belle ca nun aggio fatto. Ce stanno 'e fessarie, ce stanno 'e fatte, ma che me porta, che m'aggia purtà? Tu quanno parte pe stu viaggio luongo ca nun sai si accummencia o si è fernuto, comme può dì me porto appriesso 'e fatte oppure mo me porto 'e fessarie? Io me ce songo miso cu 'o pensiero e 'a verità v' 'o dico chiaro e tunno, aggio ditto mo faccio 'e capa mia, me voglio purtà 'e fatte all'atu munno e lasso 'nterra tutt' 'e fessarie.